Mae wedi bod yn flwyddyn lwyddiannus arall o dwf a datblygiad I gyrfa Cymru. Roedd 2022-23 yn nodi ail flwyddyn ein strategaeth 5 mlynedd, dyfodol disglair, a dyma rai yn unig o'r pethau cyffroes a gyflawnwyd gennym. Darparwyd cefnogaeth 1 gennym I fwy na 31,000 o bobl ifanc, gan gynnal mwy na 63,000 o gyfweliadau unigol, a mynychodd mwy na 28,000 o bobl ifanc sesiynau grŵp rhyngweithiol. Darparwyd mwy na 4,000 o ryngweithiadau 1 gennym a helpodd I ddarparu cymorth gyrfaoedd wedi ei dylwra I bobl ifanc ag anghenion dysgu ychwanegol. Hwyluswyd 1,600 o ryngweithiadau gennym dan arweiniad cyflogwyr gan gynnwys cyflwyniadau, ymweliadau safle a chyfweliadau ffug I helpu pobl ifanc I ddysgu mwy am fyd gwaith. Cawsom 2 filiwn o ymweliadau a thudalennau gwefan gyrfa Cymru a gwnaethom gefnogi mwy na 40,000 o gysylltiadau cwsmeriaid drwy ein canolfan gyrfaoedd ddigidol. Gwnaeth bron I 68,000 o gwsmeriaid ddefnyddio un o'n hoffer asesu gyrfa I gynhyrchu awgrymiadau gyrfa personol. Cyrhaeddodd ein gwasanaeth Cymru'n gweithio fwy na 29,000 o bobl, gan gynnwys mwy na 4,000 o bobl ifanc 16 I 18 oed a mwy na 25,000 o oedolion 18 oed ac yn hŷn. Cafodd cynghorwyr gyrfa fwy na 74,000 o ryngweithiadau uniongyrchol a phobl ifanc ac oedolion. Derbyniodd bron I 2,000 o unigolion gymorth diswyddo a chreuwyd mwy na 1,400 o gynlluniau gweithredu. Fe wnaeth yn barhau I wreiddio ein swyddogaeth gwybodaeth am y farchnad lafur, ac aeth ein hadnodd newydd, Swyddi Dyfodol Cymru yn fyw, gan alluogi defnyddwyr I gyrchu gwybodaeth sector benodol am y farchnad lafur, fel ei bod yn gwybod mwy am ba swyddi sydd eu hangen nawr ac yn y dyfodol. Yn fewnol, rydym wedi canolbwyntio ar wella lles ein gweithlu a chawsom ein hail achredu a gwobr arian gan y safon iechyd corfforaethol. Cynhaliwyd ein statws amgylcheddol drai gwerth lefel 4 gennym hefyd, gan ddangos ein hymrwymiad I wreiddio perfformiad amgylcheddol ledled ein sefydliad. I gael gwybod mwy, chwiliwch am Adroddiad Blynyddol Gyrfa Cymru.